Koj tau txawv xyoo lawm os? 35 los tseem zoo nkauj zoo nraug kawg. Koj puas tau muaj tus hlub leej muam? Tsis tau muaj li, 30 xyoo, 35 xyoo tsis tau muaj tus hlub li. Yog koj kawm ntawv lawm os? Tsis kawm cas tsis muaj tus hlub as? Leej muam, koj puas kam kuv nrhiav tus hlub rau koj? Yog li muab koj lub fais tso rau saum no. Hu cas no? Zoo kawg li os, kuv mam pab nrhiav ib tug hlub rau koj na. Cov phooj ywg na, nej twg xav nrhiav tus muam no lossis tus hluas nkauj no ua tus hlub no mas mus nrhiav nws tus fais na.